Akciğerlerimiz mukosilyer hücreler yani küçük tüycükler ve öksürük ile kendisini temizler. Akciğerde bulunan bütün düz kasların bronşlara ani basısı sonrası havanın patlar tarzda dışarı çıkmasına öksürük deriz. Mukosilyer hücreler üzerine yapışmış olan ve içerisinde mikropları, havadaki kirli partikülleri hapsetmiş olan balgam, akciğerin en önemli savunma mekanizması olan öksürük sayesinde bu şekilde ağıza kadar getirilerek akciğer temizliği sonlandırılmış olur. Öksürük akciğerler için çok önemli bir fonksiyonu yerine getirir ve sandığınız kadar da kötü bir şey değildir.